je vais vous lire l'histoire du vilain petit canard, que vous pourrez suivre avec moi dans votre livre. Vous saurez que le moment est venu de tourner la page lorsque vous entendrez la fée Clochette. Elle fera tinter ses petites cloches comme ceci. Et maintenant, commençons. Par un bel après-midi d'été, une maman canard est confortablement installée sur son nid. Dans le nid, il y a 5 œufs magnifiques. La cane reste assise patiemment, attendant que de tout petits canards sortent des œufs éclos. Le papa canard attend aussi. Il passe et repasse devant le nid, se demandant pourquoi les œufs mettent si longtemps à éclore. Enfin, maman canard pousse un cri de joie. Les œufs s'agitent. Maman canard quitte le nid et s'installe à côté avec papa canard. Il regarde avec anxiété les œufs qui se fendillent. 4 tout petits canards jaunes sortent en faisant la culbute. Ils ont de petits yeux brillants et de jolis becs jaunes. Mais ils ont bien du mal à tenir debout sur leurs petites pattes encore frêles. Papa et maman canard continuent à regarder le nid, car le 5e œuf, le plus gros, n'est pas encore éclos. Enfin, 2 petits pieds passent à travers la coquille, puis une tête surgit du dessus de l'œuf. Ce n'est pas une tête jaune et couverte de duvet, mais une grosse tête blanche et tout ébouriffée. Le dernier né sort de la coquille en se tortillant et se met à crier « On, on, on ». C'est vraiment un petit canard bizarre, dit papa canard. Et pourquoi dit-il « onk, onk, onk » alors que les autres font « coin, coin, coin ». Les 4 petits canards jaunes font une ronde autour du gros canard blanc et chantent « Il n'est pas du tout comme nous, comme il est laid ». Puis, ils vont avec leur mère se baigner dans l'étang. Le vilain petit canard reste tout seul. Pauvre petit canard, il est si laid. Il ne comprend pas pourquoi personne ne l'aime. Il descend à la mare et reste assis là, tout seul. Ses yeux se remplissent de grosses larmes qui coulent le long de son bec et tombent en faisant des ronds dans l'eau. Il regarde dans l'eau et voit son image, une tête étrange et qu'il juge très laide. Il ne se rend pas compte que ses larmes ont troublé la surface de l'eau et que son image est déformée. « Ce n'est pas étonnant que personne ne m'aime, soupire-t-il tristement. Je suis si laid. » Il va se cacher dans les bois. Mais, dans l'obscurité du sous-bois, il entend de joyeux gazouillis. C'est un nid de bébés hérons. Il saute dans le nid douillet et essaie de chanter avec les petits hérons. Onk, onk, onk. « Tu ne chantes pas juste !» crient les oiseaux. « Ta maman devrait t'apprendre à chanter. » « Ma maman ne m'aime pas, » répond tristement le vilain petit canard. Alors, la maman héron arrive près du nid avec un grand verre dans son bec. Avant qu'elle ait eu le temps de le donner à ses bébés, le vilain petit canard l'attrape et le mange. La maman héron n'est pas contente du tout et elle chasse le vilain petit canard du nid. « Va-t'en, il ne revient pas, vilain garnement !» dit-elle. En courant, il retourne aussi vite qu'il peut à l'étang, plonge dans l'eau et s'enfuit en nageant. Il regarde autour de lui et voit un canard magnifique, avec une tête rouge et des ailes bleues. Le canard ne lui dit pas de s'en aller. Au contraire, il semble lui sourire. Le vilain petit canard est très content. Il monte sur le dos du canard et saute dans l'eau. Mais il ne sait pas que c'est un canard en bois,
que les chasseurs utilisent comme piège pour attirer de vrais canards. Il croit enfin avoir trouvé un ami. Il remonte sur le canard et cette fois plonge en relevant le bec. Plouf! Il atteint la surface de l'eau et va jusqu'au fond de l'étang. Mais, en remontant à la surface, il se cogne durement la tête contre le ventre du canard en bois. Il coule doucement jusqu'au fond obscur de l'étang. Puis il essaie faiblement de se hisser sur le bord. Personne ne m'aime. Non, personne. Parce que je suis laid à faire peur, pense-t-il. Il grimpe sur une bûche qui flotte sur l'étang et fait la planche au soleil. Il se sent très malheureux et se met à pleurer. Onk, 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 onk. Mais que se passe-t-il? Onk, onk, onk. Il s'essuie les yeux, puis il voit dans l'eau de petits animaux tout blancs et tout ébouriffés qui lui ressemblent. Viens jouer avec nous, crie-t-il. Il fait trop beau pour pleurer. Le vilain petit canard sèche ses larmes et saute du tronc d'arbre. Il joue à toutes sortes de jeux. Quelle fête! Tout le monde s'amuse beaucoup. Puis le vilain petit canard lève la tête et voit un majestueux oiseau blanc qui vogue sur l'étang. C'est le plus bel oiseau du monde, pense le vilain petit canard. Maman, maman, crient ses nouveaux amis. Nous avons trouvé un petit frère. Est-ce qu'il peut rester avec nous pour toujours? Bien sûr, dit le beau cygne d'une voix douce. Il replie son aile blanche sur le vilain petit canard et lui explique. Tu n'es pas du tout un petit canard. Tu es un petit cygne et un jour, tu seras le roi de l'étang.